An domat e ganze schéine gudden Owend nach eng Kéier. Versiche mer haut den Owend natierlech d'Falcon 9 Rakéit an de Weltraum ze starten. E Mëttwoch den Owend hate mer natierlech kee Gléck, well d'Wieder ons e Strich duerch d'Rechnung gemat huet. No 9 Joer wäerten haut den Owend zwee Astronauten an de Weltraum fléien an undocken un déi international Weltraumstatioun. Wéi dat Ganzt virun sech geet, hu mir iech elo eng kleng Matz preparéiert, déi mir iech elo direkt wäerten aspillen. Cape Canaveral, Florida. Eng Onmass vu Startrampen, vun wou d'Exploratioun an de Weltraum Enn de fofzegte Joren ugefaangen huet an ëmmer méi zougeholl huet. Erënnere mir ons drun un déi legendär Mercury-Flich vun de Startramp 14, hei gutt am Bild ze erkennen. Gefollegt vun de Gemini-Flich. Bis hin zu de legendären Apollo-Flich, deen amerikanesch Astronauten op de Mound bruet huet. Net ze vergiessen, dass eng Onmass vu Shuttle-Flich vun de Startramp 39 A och fortgeflu sinn. Hei si se, d'Astronaute vun der leschter Space Shuttle Missioun, Rex Walheim, Douglas Hurley, Christopher Ferguson an Sandra Magnus. Si woren, wéi gesot, déi lescht amerikanesch Astronauten, déi vun amerikaneschem Terrain aus fortgeflu sinn. De Start vum 8 Juli 2011 ass deemools och op DocTV live iwwerdroe ginn. Hir Missioun wor et deemools op déi international Weltraumstatioun ze fléien a wichteg Experimenter a Proviant dohinnen ze bréngen. D'ISS ass och haut onst Zil, dat mir awer eréischt muer wäerten erreechen. No hirer legendärer Nuetslandung op Cape Canaveral wor et dat dann mat de Space Shuttle Geschicht. Haut stinn dës Raumfaartrelikter an de verschiddene Museumen an Amerika verdeelt. Haut, quasi 9 Joer duerno, gesäit et aus, wéi wann Amerika erëm zréck am Geschäft wier. Dat heescht, datt eng bemannten Weltraummissioun erëm vun amerikaneschem Terrain aus gestart ka ginn. Jo, et sinn dat d'Astronauten Bob Behnken an den Doug Hurley, déi mat enger SpaceX Falcon 9 Rakéit an den Weltraum fléien. Hiert Zil ass et, déi international Raumstatioun unzefléien, dat hir Kolleegen an den leschten Jore mat der russesche Sojus hu misse maachen. Elo geet et awer mat der Dragon Crew Kapsel mat der Hëllef vun de Falcon 9 an den Äerdorbit. Hei eng Simulatioun vun de Space X Fluch, dee mer elo gläich wäerten live iwwerdroen. Vun der frësch renovéierter Startramp 39 A, déi nach ëmmer der NASA gehéiert, awer déi elo verlount ass un SpaceX, wou jo de Patron den Elon Musk ass, deen och mat Tesla-Autoe bekannt ginn ass. Bestëmmt kënnt Dir Iech och un dës Zeen erënneren, Vor e puer Joer huet en eng Rakéit getest vun senger SpaceX-Serie an en huet een Tesla-Auto an de Weltraum geschoss. Gutt ze erkennen awer elo erëm hei zeréck bei d'Dragon Raumkapsel. Vun uewen no ënnen komme mir op déi zweet Rakéitenstuf, déi net méi verwent gëtt, géigeniwwer vun der éischter Rakéitenstuf, déi kuerz nom Start erëm zeréck op d'Äerd kënnt an op enger Plattform lant. Souwäit ass et nach net. Lo kommen d'Astronauten mol aus hirem Suite-Up-Room an da gi se mat engem Astrovan, deen natierlech en Tesla ass, op d'Startramp 39 A gefouert. Do fueren se da mam Lift erop an duerch den neien Access-Arm betrieden se dann hir Kapsel. Wéi der gesitt sinn och nei Raumkostümer entwéckelt ginn. Alles ass eben nei gemat ginn. No der Installatioun an engem Check-up geet et dann effektiv a Richtung ISS. Do gi se schonn erwaart vun hiren Kollegen, den respektiv Astro oder Kosmonauten. Hei e wonnerbare Bléck aus der sougenanntener Coupole vun der ISS. No der Missioun op der ISS kënnen d'Astronauten dann och erëm heem fléien. Gëtt ofgedockt, d'Service-Modul gëtt ofgehäit, esou wéi dat schonn an der fréierer Apollo-Zäit wor. D'Bremsrakéite gi gezünt, d'Fallschiermer ginn opgemaach an et gëtt gelant. Natierlech. Esou Biller kenne mir jo schonn. Sou, dat waren dann och Biller vum leschte Mëttwoch, déi mir scho gewisen hunn. Hei kënnt eng zweet Matz hannendrun, wou mir da lo richtig gesinn, wéi d'Astronaute preparéiert ginn an da mat hiren Astrovennen op d'Startramp gefouert ginn. Dono komme mer erëm direkt zréck heihinnen an mir berichten Iech iwwer de Live-Start vun Cape Canaveral. Nom medezineschen Check sinn d'Astronauten Behnken an Hurley lo hei am Suite-Up Room an maachen sech mat der Hëllef vun den Assistenten lo fäerdeg fir an hir Drockkostümer ze klammen. Hei och elo gutt ze erkennen, den Elon Musk. Dat ass dee Mann mat der schwaarze Mask, deen e puer Wierder mat den Astronauten schwätzt. An hei elo den Ausgang, dee mir aus der Apollo an de Shuttle-Ära kennen, wou nach profitéiert gëtt fir e puer Fotoen ze maachen, éier et dann mam Astrovan, deen natierlech en Tesla ass, op Startramp geet. Dann just nach eppes, an d'Kapsel klammen, déi sech op der 69 Meter héijer Falcon 9 befënnt. D'Biller hei vun e Mëttwoch weisen och d'Ukomme vun der Air Force One, an deem den US-President Trump sëtzt, deen jo mat sengem Vizepremier dofir gesuergt huet, datt déi amerikanesch bemannten Raumfaart erëm Schwong kritt. Well déi lescht 9 Joer ass een jo mat der russesche Sojus eropgeflunn, an dat fir e stolze Präis. An elo an e puer Sekunde gi mer eran an d'Live-Biller. Hoffentlech hu mer haut méi Chance wéi leschte Mëttwoch. And there they are in view of the launch pad, so no doubt he's looking at the window, looking out the window at Bob and Doug on the pad. That's uh, got to be an amazing sight to see from on board. That was back in October 1998 for STS 95, so it's been a minute. But if you could go to the moon, would you rather visit the South Pole, where no one has been before, or the Apollo 11 landing site? An domat en ganzen schéine gudden Owend erëm hei eng Kéier vun Bartreng aus onsem Home Studio an Corona Zäiten. Mir iwwerdroen elo vun hei den Start vun Falcon 9 an et gesäit bis elo gutt aus. Ganz gutt gesäit et aus, mee virun enger Stonn huet et nach net esou gutt ausgesinn, mee vun elo gesäit et aus gutt aus. Villäicht hu mer eng Kéier d'NASA an der huet de Moment elo keng live Biller, just aus dem Pressesall kommentéiert d'PR-Managerin déi Saachen, déi mer am Fong geholl schonn de ganzen Dag gewuer gi sinn, dass d'Wieder an der Rei ass, dass d'Rakéit an der Rei ass, dass d'Astronauten um Top-Niveau sinn an esou weider. An hei kënne mer och eng Kéier kucken, wou déi international Raumstatioun de Moment drun ass. Dir gesitt, hei ass se elo drun iwwert dem Mier hei a si huet souguer Dag. A wa se hei ukënnt, da kënnt se an d'Nuet eran. Also do muss een ganz gutt oppasse mat der ganzer Geschicht hei. Et ass och live, et ass 18 Auer 59 an 21 Sekonne Weltzäit, dat heescht 20 Auer 59 an e puer Sekunden. Sou, lo gëtt nach e wéineg iwwert Social Media geschwat. Dat ass och eng Neierung bei der NASA. Et gëtt ganz vill iwwer Social Media geschwat, mee haut wäerte mer dann Iech awer elo mol iwwert d'Astronaute schwätzen. Déi zwee Astronauten, déi si Veteranastronauten. Si wore schonn zweemol mam Space Shuttle geflunn, also et sinn erfare Leit an déi wësse genau wat se maachen. Virun ongeféier esou 20, 21 Stonnen ass natierlech och eng Rumeur komm, an zwar vun enger Testrakéit déi explodéiert ass vun dem Elon Musk. Dat ass awer e Projet, fir méi spéit. Also et ass näischt mat där doer Missioun, huet dat guer näischt mat där doer Missioun ze dinn. Et ass bei de Medien opgebautscht ginn, wéi wann dat elo déi Missioun hei giff gefährden. Absolut guer net wouer. Et ass eng Testrakéit gewiescht a mir erënneren ons jo och aus der Zäit virun Apollo, wat sinn do vill Rakéiten erofgefall. Et gëtt ebe getest, fir ëmmer méi modern Rakéiten ze maachen an da geet emol eng oder déi aner verluer. Dat hei awer och e Booster, deen um Buedem explodéiert ass. Dat war virun ronn 21 Stonnen an dat war och guer net op Cape Canaveral, dat war op enger Testbase. Sou, da gi mer elo live eriwwer hei op Cape Canaveral. Hei gesi mer de VAB, de Vehicle Assembly Building. Deen och do ass. A lo kréie mer erëm Mission Control. Lauschtert mol, wat se soen. The space station team here is focused. All eyes are on the system checks that are happening across the board and we're listening in as we close in on launch and I can tell you that things are looking very good. Chris Cassidy will be watching from the International Space Station, right now flying over the Pacific Ocean. It's heading to cross right over the launch pad. We might even get some good views from the station. Hope to be capturing those. We'll have the launch view on the big screen up front, and everyone's excited to see our two crew members on their way to the International Space Station. But before we get to it, I just want to pass on good luck from the entire flight operations community here in. Den Start ass jo ugesot fir 9 Auer an 18 Minutten ongeféier. Mir hunn nach 15, 19 Minutte 40. An elo ass et esou, dass dat erkläert gëtt, wat ech Iech schonn an deene leschten Deeg erkläert hunn, dass deen ënneschten Deel vun der Rakéit bis bei dee schwaarze Bord, deen ee ganz gutt gesäit, dat ass déi éischt Stuf, déi kënnt erëm erof op d'Äerd. Déi lant op e senge genanntene Dron an dann flitt d'Konfiguratioun weider mat der zweeter Stuf a mat der Dragon-Kapsel. Da geet et dann weider op déi international Weltraumstatioun, mee do komme mer muer eréischt un. Sou, dann maache mer hei gebliwwen hei, dass dat eng ganz wichteg Missioun ass, well säit 9 Joer keng Astronaute méi vun amerikaneschem Terrain an de Weltraum geflu sinn. Déi si bis elo, wéi ech et schonn oft genuch gesot hunn, mat de russesche Sojus eropgeflunn. Also ganz kompetent, muss een och soen. Also ganz zolidd Rakéiten, well dat si Rakéiten, déi si scho ganz al an déi fonctionnéieren nach ëmmer tiptop. Mee elo wëll een ebe Sue spueren a vun amerikaneschem Terrain fortfléien an dofir huet ee sech elo fir déi heite Méiglechkeet entscheet. 39 A vun do sinn och Manner op de Mound geflunn an eng Onmass vu Space Shuttlen sinn och vun dëser Startramp fortgeflunn. Sou, lo si mer erëm hei. An elo hu mer schonn, si mir si scho vill méi wäit wéi e Mëttwoch, muss ee soen. An dat ass jo elo scho ganz interessant, wann ee déi ganz Aventure gesäit, an zwar dat vum leschte Mëttwoch un, wou mer natierlech alleguer hei gewaart hunn, fir datt et soll lassgoen. An et ass net lassgaangen. Mee de Moment schéngt alles am grénge Beräich ze sinn. huge effort to get the United States back in the launch business. We'll talk to you from orbit. Thank you. Et sinn Astronauten, déi si gefrot ginn elo an der leschter Zäit elo, wéi ass dat, hutt Der keng Angscht, wann de Start ofgeblose gëtt? Ma neen, huet dee gesot. Et war en Astronaut, dee war 5 Mol mam Space Shuttle och an enger Attempt, dat heescht, dass en net gestart ass. Dat ass eng Übung fir ons. Mir maachen dat gären, huet e gesot, fir d'Leit bei der Televisioun ze halen. Dat war dann hir Äntwert. Also Dir gesitt, do ass keng Nervositéit, wou do ukënnt. An dat ass jo ganz interessant, ech mengen, déi Astronauten, déi trainéiere jo och ganz laang am Viraus op esou eng Missioun. An dann ass net, fir datt een am leschte Moment einfach do nervös gëtt. 8 Minutten 23 Sekonnen an 6 Minutten 35 Sekonnen de Moment. Dësen historesche Fluch vun enger Falcon 9. Falcon 9, dat ass eng Rakéit vun der Gesellschaft SpaceX vum Elon Musk. Dofir war deen och e Mëttwoch am Processing Facility, well en d'Astronaute besiche ginn ass, war. Wollt mat hinnen nach e puer Wiert schwätzen. Alles an der Rei héiere mer vum NASA Commentateur. Ah jo, den déi éischt Stuf vun der Rakéit, déi ass gefëllt, déi zweet Stuf ass och gefëllt an deen néidegen Drock ass do, hu mer elo grad gesot kritt. Looks like at this moment we're a little more than 90% full on the oxidizer on the first stage, ticking up towards that 80% mark on the second stage. We'll be counting down all the way till about two or three minutes, as John and I just said, until everything is loaded in Falcon 9. Closing out. And then we will be go for launch. Go for launch hu mer héieren, dat heescht et ass alles op gréng. Vehicle tanks pressing for strong back retract. We're pressurizing the Falcon 9 tanks. We're going to open the clamp arm around the second stage and begin to retract the strong back. Jo, elo geet gläich deen een Tuerm ewech vun der Rakéit. Dat ass deen Tuerm, dee mer lénks am Bild gesinn. Do ass esou en Halter, dee geet ewech an da geet och de Crew Access Arm ewech. We are just four minutes away from liftoff. Again, at this moment, Bob and Doug are really just laser focused on those displays. Op de sozialen Netzwierker ass natierlech och 1,7 Millioune Leit, déi sech ageschalt hunn eleng op Cape Canaveral. Dat hu mer éineschter och gesot kritt. Och do gëtt et natierlech eng ganz interessant Saach, Viru 50 Joer, do ass et dat nach alles net ginn. Falcon 9, deen éischte Start vun enger bemanntener Rakéit, déi natierlech net vun der NASA gebaut ginn ass, déi ass vun der privater Agence SpaceX gebaut ginn. An do wäert den Elon Musk elo ganz bestëmmt a sengem Büro sëtzen an dat do elo nokucken. Gi mer erëm eriwwer op Live Biller hei. has transitioned to terminal count and is on internal power. Stage 1, LOX load close out. Okay, we're at T minus 2 minutes 42 seconds. Gesäit gutt aus, gesäit ganz gutt aus dat do. Den Tuerm, dee schwaarzen Tuerm, deen Der riets gesitt, dee war soss net esou, deen ass mat eppes ëmkleet ginn, well a Wierklechkeet ass dat e renge Metall. An der Apollo-Zäit an an der Shuttle-Zäit wor dee ganz anescht, do war nach eng Virrichtung fir de Space Shuttle op deem lénkse Metallgitter, do stung dann ëmmer en, oh lo gëtt, ah dat ass kee Reen dat doen, dat ass kee Reen dat doen, dat ass express gemaach. Dat d'Startramp gëtt elo gekillt. Gesi mer elo. D'Startramp gëtt gekillt, well elo eng enorm Hëtzt entsteet. Nach eng Minutt an 29 Sekonnen. Also ech sinn wierklech elo frou, wann dat doen elo klappt. Eleng fir déi amerikanesch Raumfaart, dass se hiren Terrain erëm huet, vu wou se aus bemannte Raumfaart kann absolvéieren. Dragon, SpaceX, go for launch. Elo hu mer nach 35 Sekonnen. Aha, lo kréie mer et ageblent. Lo gëtt et spannend. Et ass bal wéi Silvester. Passt op, 23, 22, but it's nice 20. An do gëtt et spannend. Lo geet et ganz schnell gläich. An d'Motoren si gezunn an en Ofhiewe vun de Falcon 9. Wonnerbar! Ech giff elo gären an d'Hänn hei klappen, mee dann hutt der e ganz komescht Geräisch doheem op der Televisioun. A mir hunn och 340 Meilen an de Stonn schonn, Altitude 1,5 Kilometer héich. Esou séier geet dat do elo. Do gesi mer wierklech wéi dat doen schëtzeg fortgeet an de Weltraum. An elo sinn och d'Kollegen op der internationaler Weltraumstatioun bestëmmt ganz frou, well si gesinn de Start och live iwwer d'NASA-Televisioun a si si frou, dass se muer Besuch kréien. E Max-Q, dat ass e Maximum Dynamic Pressure, dat heescht de Maximum Pressioun ass op der Rakéit de Moment. Wa se do duerch ass, da flitt se vill méi roueg. An et ass déi voll Leeschtung och de Moment, déi gefuer gëtt. Lo gesi mer hei och direkt eng Live-Kamera an de Kapsel vun den Astronauten an hannendrun gesi mer hei elo am Vollbild d'Rakéit selwer. Lo eng aner Kamera, lo de Moment ass vill besser. Lo hu mer och gläich. Dir musst Iech elo virstellen, 3.400 Meilen an der Stonn flitt déi Rakéit an si huet elo eng Héicht vun 42 Kilometer héich. Elo gëtt déi éischt Stuf gläich ofgetrennt an do huet SpaceX wonnerbar Kameraen. Hannendrun gesi mer schonn d'Äerdkrëmmung. 64 Kilometer héich. Dës Kamera ass an enger Stuf vun der Falcon 9. Lo gesi mer gläich, wéi dat ofgesprengt gëtt. Voilà. D'Freed ass grouss. Héiert, héiert emol. Héiert dat do emol un, wéi frou se sinn. A welch Technik ass dat do, fir emmer eng live Kamera vun der Rakéit direkt erofzeschéissen erëm zréck op d'Äerd? Mee dat war an der Lescht bei den Shuttle-Flich jo och de Fall. Hei gesi mer am rietse Bild de Motor vun der zweete Stuf, dee lo gliddeg gëtt. Mee do kann am Fong geholl de Moment näischt méi geschéien, well en ausserhalb vun der Äerdatmosphär ass. Also e klengen Orbit hu se schonn erreecht. Siwefach Schallgeschwindegkeet huet de Moment d'Falcon 9 mat 146 Kilometer Altitude. Muss een ëmmer oppassen bei den amerikanesche Kollegen, gär maachen se dann Mile per Hour an eng Kéier maachen se et gär an Kilometeren. Do muss een ëmmer oppassen. Am Schierm gesinn ech elo net genau wat elo do steet, mee et ass plus ou moins 1,3, also do sinn net ganz falsch. Déi international Raumstatioun ISS, déi ass op zirka 135 Kilometer iwwert där Bunn, déi d'Falcon 9 de Moment huet. An déi heescht et muer ze erreechen. Vu véierel fir 4 op dësem Kanal muer e Mëtten kënnt der dat live Materliewen, wann déi zwee Astronauten un déi international Weltraumstatioun undocken. Do elo lénks, nee riets am Bild, do gesi mer déi déi komesch Paddelen do eraushänken, déi zwee gesitt der vläit uewen. Dat ass déi éischt Stuf vun der Falcon 9 an déi kënnt elo erëm an e puer Minutten erëm zréck op d'Äerd. Déi lant op enger Plattform an déi kann erëm verwent ginn fir en nächste Fluch. Also dat heescht, Och an der Raumfaart gëtt elo ganz vill recycelt. Et ass alles normal. Ech hunn NASA TV am Ouer, do ass alles ganz normal. Dat doen ass en historesche Fluch, ech soen, ech widderhuelen et nach eng Kéier, 9 Joer si keng Astronaute méi vun der Startramp 39 A respektiv vun amerikaneschem Terrain an de Weltraum geflu ginn. Elo ass et erëm méiglech. Mir wëllen awer och drop hiweisen, dass d'NASA och nach en anere Projet huet, deen heescht Artemis. Op dëse Projet komme mer dann eng Kéier ze schwätzen an enger regulärer Emissioun vun der Raumfaart. Dragon SpaceX nominal trajectory. Dragon copies nominal trajectory. Dir gesitt elo am rietse Bild, dass déi éischt Stuf der Äerd. ganz no elo kënnt. Elo ginn d'Bremsrakéite schonn gezünt, gesitt Der dat op deenen Düsen? And there is that entry burn beginning. This burn lasts about 36 seconds long. Stage 2 FTS is saved. While that entry burn continues, we're just about a minute away from SECO. We'll have a number of events all happen in rapid succession. MECO hutt elo héieren, vläicht dat Wuert, dat gëtt et och aus der Shuttle-Zäit, dat ass Main Engine Cut-Off, dat heescht déi Haaptmotoren ginn ofgeschalt. Such a cool view on your left screen seeing Bob and Doug on Dragon. Right now you can see the displays that they are seeing right now themselves. Terminal guidance. MVac throttle step. Also 22.900 Kilometer an der Stonn flitt d'Rakéit mat enger Altitude vun 198 Kilometer. Jo, dat kënnt emol vir, dass emol e Bild ewechfält, och an enger Live-Iwwerdroung vun der NASA. Gesitt emol. Of Ireland, standing by for second cutoff confirmation. MVac throttle step. Do ass de Mission Control zu Kalifornien vu SpaceX. Do sëtzen d'Ingenieuren. Ah, hei gesi mer elo d'Stage 1, dat heescht déi éischt Stuf landen. D'Stung elo, et ass confirméiert. Mir hunn awer keng Biller de Moment. Mee vläicht ka mer déi am Delay elo och. Heihinner. Dat ass e Schëff. Ah, do ass kee Signal op deem Schëff, gesitt emol. Dofir konnten se eis déi live. Ah, do steet se. Voilà, gesitt Der, dat ass deen Deel, deen zeréckkomm ass vun der Rakéit. Dee steet elo op der Dron, op dem Schëff. Also ech muss soen, wat ass dat do ass eng spannend Geschicht, he. Dat ass eng spannend Geschicht. An de Mëtte sëtze mer nach hei an ze kucken, soll et klappen den Owend? A mir si wierklech frou, dass et geklappt huet, dat kann ee soen, well op deene Biller hei vun der NASA ka mer ganz vill Saachen erklären. Mir hunn elo eng Kamera am Cockpit, zwou Kameraen am Cockpit, an elo gesitt Der selwer, dass d'Schwerelosegkeet am Weltraum agetrueden ass. Dat war elo dee Männchen, dee se eng Kéier elo duerch d'Loft, duerch d'Kapsel fléie gelooss hunn, fir ze weisen, dass d'Schwerelosegkeet elo agetrueden ass. To make they they do ensure that the vehicle is not spinning and it is in good condition before we separate. That's right, the upper stage does small attitude maneuver using some cold gas thrusters built into the rocket body itself. Exactly, so we do expect that separation to occur in about a minute from now, but they do wait until they have full confirmation that it is ready to separate. Such cool views. I cannot get over this view that we are seeing right now. Bob and Doug on the right screen inside of Crew Dragon out in space. Yeah, already 200 kilometers over planet Earth, or a little over 124 miles traveling in excess of No ass et natierlech esou, do si vill Leit, déi mech gefrot hunn, Wisou kann een elo net direkt op déi international Weltraumstatioun fléien? Ma dat ass eng Sécherheet. De Moment wollt ee elo kee Risiko agoen, well bei de Sojus-Fléi dohinnen, dat heescht bei de russesche Kolleegen, do konnt ee bannent zwou Stonnen un déi international Weltraumstatioun undocken. Mee et wollt ee elo hei kee Risiko agoen an et. Flitt een eben de groussen Tour. Gesi mer hei déi zweet Stuf. Tjo, dat kann ech mir virstellen, dass et eng Freed ass de Moment. Dragon is now officially making its way to the International Space Station today. Jo, si ass op de Wee op déi international Weltraumstatioun. A wat dat Stéck, wat Der gesitt ewechfléien, dat ass déi zweet Stuf vun der Rakéit. A lo flitt just d'Service-Modul mat der Dragon Crew Kapsel weider. An dat Vollautomatesch, D'Astronaute brauchen normalerweise guer näischt ze maachen, ausser et trëtt eppes an, da kënne se agräifen, mee normalerweise si si lo just Passagéier. Ech weisen Iech dat och nach eng Kéier lo hei. Dat ass lo déi hei Configuratioun, déi weiderflitt. Dat ass d'Service-Modul an hei ass d'Dragon Crew Kapsel. Dat ass déi Konfiguratioun, déi de Moment am Weltraum ass, ab engem Äerdorbit. An muere Mëtte wäert se dann un déi international Weltraumstatioun undocken. Da geet hei uewen eng Luck op, do ass en Docking-Mechanismus dran, dann gëtt ugedockt an dann dauert et nach e wéineg bis d'Dekompressioun gemat gëtt mat der Loft, dass déi zwee dee selwechte Loftdrock hunn an da kann eréischt d'Dier opgemat ginn an d'Astronauten kënnen een den aneren begréissen. An zwar wäerte mer Iech elo den Docking-Manöver weise vun der internationaler Weltraumstatioun an der Crew Dragon. De Moment hu mer e Live-Bild, dat kënnt direkt vun der Kamera vun der internationaler Weltraumstatioun. De Moment ass et esou, dass mer natierlech Eng e Bild hunn vun der Dragon Kapsel, dat ech iech och kann hei weisen. Do gesi mer d'Dragon Kapsel, ënnendrënner ass d'Service Modul an dann kënnt net méi ganz vill hannendrun, well déi ganz Rakéit déi ass een Deel um Buedem ukomm, dat war déi éischt Stuf, an déi zweet Stuf ass natierlech an der Äerdatmosphär vergléit. Da gi mer erëm eriwwer op dat heite Bild an dann kënne mer Iech och gläich weisen, wou d'ISS elo drun ass. Voilà, déi Grafik hu mer och elo virleien, an zwar dat ass déi heiten. Do gesi mer hei ënnen Afrika, uewen dee roude Punkt, dat ass Lëtzebuerg an si kënnt elo vun Afrika eran iwwer En Deel hei vun Europa. Mir gesinn och gläich dat méi detailléiert. Mir hunn de Moment just en Overlay. Mir gesinn och gläich Stied an d'Länner gesi mer hei, wann e bei Europa kënnt. Esou, an déi international Raumstatioun hat schonn virun zwou Stonne Kontakt mat den Astronauten op der Dragon Crew Kapsel. Si hate sech anescht ugedoen och, an elo hu se awer erëm d'Raumkostümer un. Mir mussen eis dat elo virstellen, wéi dat vir sech geet. Den Docking-Manöver ass esou géint plus ou moins hallwer 5. Dat kënnt, dat geet ëmmer esou op just in time. Dat heescht, dat geet op ongeféier, well de Moment flitt d'Dragon Crew Kapsel automatesch op déi international Weltraumstatioun. De Radar, deen d'Approche mécht, deen ass op der ISS. An wann alles riit leeft, gëtt den Docking-Manöver automatesch gemaach. Am anere Fall mussen d'Astronauten agräifen. Loosse mer eng Kéier eriwwer goen, ob mer eppes gesinn. Ah, mir si schonn do. Ech muss emol eng Kéier lauschteren, wat d'Kolleegen vun der NASA eis zielen de Moment. Voilà, elo hu mer déi och emol. Jo, Dir gesitt elo hei an der Mëtt. Vun der Dragon Kapsel, do geet esou eng Luut un an aus, do ass eng Luck an déi ass elo op. Déi war scho virun enger Stonn ass, hu se déi opgemaach, déi Luck, an do ass de sougenannten Docking Adapter dran. Mir mussen ons elo virstellen, dass déi ganz Prozedur elo mat 28.000 Kilometer an de Stonn viru sech geet. Een Amerikaner an zwee Russe sinn op der internationaler Raumstatioun. Wann elo d'Kapsel méi no kënnt un d'ISS, da gëtt se ganz staark ofgebremst. Sou, ech mengen, ech kann Iech nach eng Kéier e puer Erklärunge ginn. An zwar, dat ass vill méi interessant, wéi de Moment op d'Biller ze kucken, déi eriwwerkommen. An zwar hei op der klenger Dragon-Kapsel hei hu mer, Vir allem emol d'Dier, wou déi zwee Astronaute gëschter erageklomme sinn, dat ass déi sougenannten Hatch fir eran, fir eran. Dat ass awer nëmmen op der Startramp kommen d'Astronauten do, klammen se eran. Dann hu mer ronderëm Fënsteren an duerch déi Fënsteren hunn d'Astronauten en immense Bléck op d'Äerd. Et si 4 Sëtzer dran, dat hat mer iech och gëschter gewisen. An ënnent de Kapsel, dat ass de Service-Modul. Dat ass am Fong geholl och nach esou wéi aus der aler Apollo-Zäit, de Service-Modul gëtt ofgehäit, wann d'Astronauten zeréckkommen. A lo kréie mer e Bild effektiv hei vun der ISS. An den ëmgedréintene Wee, Dir gesitt hei d'Astronauten, dat ass e Live-Bild. Si hunn de Moment erëm hir Raumkostümer un. An dat sinn hir Displayen, et si lauter Touchscreenen. Wann eppes muss geännert ginn, da kënnen d'Astronauten dat iwwer de Screen maachen, iwwer de Schierm. Lo gi se an de Final Manöver an do ass den, do ass d'ISS, do ass d'ISS. An déi Paddelen, déi Der gesitt, dat si Sonnenkollekteren. 400 Kilometer iwwert der Äerd ass déi international Raumstatioun ISS. Lo gesi mer, wat mer gesinn. Uewen, Dir gesitt an der Mëtt, kuckt emol einfach, ah do hu se d'Bild ewechgeholl, dat ass elo schued, well soss hätt ech Iech eppes kënnen erklären, wat ganz interessant ass. Ech hoffen, datt ech dat Bild elo nach eng Kéier zeréckkréie vun der NASA-Televisioun. Ech wollt Iech do elo eppes erklären, wat interessant ass. Do waren nämlech d'Sojus-Kapselen ugedockt. Ah, voilà, elo hu mer dat Bild erëm. Kuckt emol an der Mëtt, uewen an ënnen. Do sinn. Saachen, déi gesinn aus wéi eng Sojuskapsel, ne? Eng, zwou, dräi sinn der souguer ugedockt. Da ass ee Cargo-Schëff ugedockt, gesinn ech hei. Dat ass lénks. An dann an der Mëtt, dat sinn zwou Sojuskapselen. Sojus, dat ass déi russesch bemannten Raumfaart. Deenen hir Kapsele, wëll d'Astronaute si och mat deenen eropgeflunn. Déi déngen natierlech och als Rettungsschëff, wann iergend e Leck giff kommen, an zwar op der ISS. Dat war, solle mer soen, offiziell nach net de Fall, mee et war schonn eng Kéier, dass se eriwwer gaange sinn an. D'Sojus-Kapsel, wou se e Verdacht haten op eppes, an dat huet sech dann herno awer erleedegt. Bei der Mir, der Virgängerstatioun vun der ISS, waren eng Rei Problemer opgetrueden. We do plan to hold briefly at waypoint 2, so reminder that crew visors down is are not required until the ground is preparing to command the final approach. Final approach, dat ass kloer, mir si kuerz no 4 Auer. Erëm e Bléck an d'Dragon Crew Kapsel. Déi Leit, déi de Moment mat den Astronauten Kontakt hunn, dat ass de Mission Control Center zu Houston an Texas. Voilà, wonnerschéint Bild vun der internationaler Raumstatioun, wou och den europäeschen Modul Columbus ugedockt ass. Pretty cool view of the International Space Station from Dragon. This this would actually be overlaid, or rather their controls would be overlaid on the displays on top of this view. Et ass déi éischte Kéier dann säit 9 Joer, dass amerikanesch Astronaute vun amerikaneschem Terrain aus gëschten Owend gestart sinn. Elo ass natierlech Konzentratioun ugesot bei den Astronauten. An wann ech mech elo net ieren, well éinescht hu mer eng Grafik gewise kritt, wou mer nach net op Antenn waren, dass den Dragon wahrscheinlech elo op dee Punkt undockt, dee mer an de Mëtt gesinn, dee schwaarze Punkt. D'Dragon-Kapsel kënnt vun ënnen un d'ISS erun an dann dockt se do un. Elo gëtt eng Korrektioun geflunn. Ech weess elo net, wou déi Strich elo do éierlech gesot féiert, déi grénge Stréch, mee wann déi Korrektioun elo geflu gëtt, da misst se op net undocken. Esou ass eis éineschter erkläert ginn. Ground teams have worked hard over the past probably years to come up with a set of what we call flight Ech weess net, ob ech elo nach d'Regie am Ouer hunn oder och net. Ech wollt do eppes kuerz nofroen. Hallo? Nee. Elo gesi mer d'Drecken scho vill méi schaarf. Elo hu se se erëm méi kleng gemaach. On the spacecraft we're we've got a cool view. Left side of your screen is the International Space Station, right side of your screen is Dragon. Mee et gëtt an deenen nächste Minutten elo ëmmer an ëmmer méi spannend, dat muss een natierlech och elo soen. Mir si mat ugespaant, d'Kontrollzenter ass mat ugespaant, d'Astronaute sinn ugespaant a jiddwereen ass mat ugespaant an hoffentlech dir doheem och. Elo hu mer eng clear picture vun der Dragon Crew. Déi Lut, dat ass den Detekter, dee sech mam Detekter vun der Docking Point, heescht dat, op der Internationaler Raumstatioun verstännegt. Dat ass e sougenanntene Laser. Nach eng Kéier fir ze soen, 400 Kilometer iwwer der Äerd fënnt dat do elo statt, mat enger Vitess vu ronn 28.000 Kilometer an der Stonn. Also dat muss ee sech virstellen. A mir fannen dat, wéi wann dat elo lues wär, mee am Weltraum ass dat natierlech e ganz anert Gesetz. D'Astronauten hunn och laang trainéiert fir dës Missioun. An zwar sollt et jo schonn éischter sinn, mee si 5 Joer trainéiert, huet et aus offizielle Quelle geheescht. An an deem Trainingsunit, wéi mir soen, an der Trainingsanheet war och eng ganz bekannten Astronautin, d'Suni Williams. Mat deem hate mer eng Kéier Gléck virun puer Joer live ze schwätzen, an zwar tëschent enger Schoul, der International School of Hamm hei zu Lëtzebuerg, an der internationaler Raumstatioun hate mer deemools e live Audio-Feed gemaach. Ganz sympathesch Fra, déi huet och mat trainéiert mat deenen zwee Astronauten, déi elo u Bord sinn. Dass niewent dem Harmony-Modul, wou se undocken, hunn ech elo verstanen, am Ouer mengen ech. Dat iewescht wat e gesitt elo hei, déi. Dat Ronnt, dat ass och dat, wat herno erëm zeréck op d'Äerd kënnt, well ënnendrënner ass en Hëtzeschëld an nëmmen déi Kapsel kann duerch d'Reiwungshëtzt kommen, wann d'Astronauten erëm heem kommen. And so they're continuing to follow Dragon in, so we do thank them for their diligence to, to give us these views of this historic moment as we are just less than 30 meters away from docking. Sou, dat do gëtt jo elo, de Schiet vun der ISS kënnt schonn un d'Dragon erun. Dat ass e gutt Zeechen, dass et ka pünktlech ugedockt ginn. An da kënnen d'Astronauten och nach guer net direkt eriwwer, well da muss eng Depressioun, also eng Dekompressioun gemaach ginn, wéinst dem Loftdréck zwëscht deenen zwee Raumschëffer. A wann iwwerall dee selwechte Loftdrock ass, da léisst sech déi Luck och eréischt opmaachen. Mee esou Manöver, ech mengen dat hutt Dir schonn alles gesinn. Wat fir ons elo spannend ass, ass den Docking-Manöver. Kucke mer elo mol. Wou d'ISS elo drun ass, iwwer Kasachstan. An hannendrun gesi mer och elo schonn d'Dragon Crew-Kapsel. Gesitt, dat ass deen Event, dee lénks ass. Iwwer Kasachstan, gutt gewielt. Hei gesi mer schonn ee Stéck hei vun der ISS. Mir hate mer geduet, si wäre wierklech esou no, ne? Elo schonn ëm en anere Kamerawénkel, dat täuscht dann ëmmer e wéineg. Elo gëtt e Korrekturmanöver geflunn, gesitt Der? Wann Der elo ganz gutt oppasst, d'Dragon huet elo e ganz klenge Korrekturmanöver geflunn. Dat muss nämlech genau an dat Lach do eragoen, ne? And the big loop. Our visors are down. Copy, visors down. With the crew confirming their visors down, we should see the final approach resume. Elo gëtt se. Dat doen ass e Bremsmanöver. Dat do ass e Bremsmanöver, dat doen. Dat gesi mer och elo. Copy inbound. Station copy. Gëtt mat Rakéitemotoren gëtt ofgebremst. Approach has resumed. Dragon closing in, we're inside 20 meters. And yeah, that, that crew hands 20 Meter, 20 Meter vum Docking Port ewech. Right before we get that final docking, it comes about 20 seconds prior, or just about 2 meters away from the station still. Dat 20 Meter, seet Der, dat ass guer net wäit, ne? Mee do ass Präzisioun ugesot an dat ass ganz wichteg. Elo muss genau déi 4 Lächer, déi Der gesitt, mussen a 4 Hoken eran. An dat ass de Moment déi Präzisiounsaarbecht, déi e wéineg Zäit anhëlt. Gesäit sech ganz einfach un, ech ginn zou, mee Präzisioun, et geet do op Millimeteren. Et ass wéi wann Der eng Schrauf andréint. Déi muss och am richtege Lach sinn, soss klappt dat och net. Schif geet se jo och net eran. D'Bremsrakéite ginn erëm gezünt fir eng Korrektioun. And then of course the the pedals of the soft capture system. Mir gesinn gutt am Bild den Ënnerscheed tëschent Sonn an de Schiet. Éinescht elo net méi esou, mee elo ass ënnen iwwerbeliicht, mee dat ass kloer. D'Raumstatioun flitt elo och an d'Nuet eran, laacht eise Kaart. Zirka annerhallef Minutt vun elo aus un misst normalerweis en Docking-Manöver absolvéiert sinn. En ass awer ugesot fir hallwer 5. Gesitt Der, wa mer elo Chance hunn, ass e méi fréi. Mee dat wëll alles näischt soen. Again, the forward docking port on PMA2 or the pressurized mating adapter. Jo, et ass elo schued, dass elo se an d'Nuet erafléien. Again, we're racing that sunset as Dragon continues to close, 4 meters to go. Dir musst Iech virstellen, eemol ronderëm d'Äerd fléien, Dat sinn 90 Minutten. An elo bleiwe mer onbedéngt op dëse Biller drop. Ech weisen iech do net. Voilà, hei gesi mer och de Radar. Ah, bleift dach op deem anere Radar drop, dann hätt ech et besser, Jongen. Zwee Meter, zwee Meter. Si frou, dass dat elo a Metere geschitt. One meter to go, ee Meter. Sou, wéi ass et? Elo lauschtere mer op de Kommando. Soft capture complete. T'ass agedockt, mee vue que dass d'Biller ëmmer puer Sekunden hannendru sinn. Voilà, et ass ugedockt. Genee, soll mol kucken hei. border between northern China and Mongolia. 16 Auer 17, 16 Auer 17 Lëtzebuerger Zäit, huet d'Dragon Crew Kapsel un déi international Weltraumstatioun ugedockt. Wéi geet et elo weider? Ma elo gëtt déi Dekompressioun gemaach, déi gëtt ugepasst un déi vun der internationaler Weltraumstatioun. Eréischt dann kënnen d'Lucken opgemat ginn, béidsäiteg, an da kënnen d'Astronauten eriwwer an d'Statioun goen. Si ginn zwar net, si loosse sech eran schwiewen. Do gesi mer d'Dragon Crew Kapsel un de ISS ugedockt. Kënnen mer enke ganz kuerz kucke wou se dru sinn. Dat ass déi heite Kaart, gesitt Der. Lo komme se erëm gläich an de Pazifeschen Ozean. Lo kréie mer natierlech. Esou e Bild mat esou Pixelen dran, dat ass kloer, mir sinn an de Nuet. Ech ginn ëmmer gefrot, welch Zäit ass dann elo op der Raumstatioun? Ma gelungenerweis guer net esou wäit vun onser Zäit ewech, dat geet iwwer UTC Time alles. Dat heescht kuerz no zwou mëttes. An deenen eenzelen Kontrollzentren, do ass dann natierlech d'Lokalzäit ugesot. Mee de Fluchplang ass esou geschriwwen, dass alles an UTC-Zäit ass. Do kommen si och elo nach mat enger Grafik. 421,7 Kilometer héich ass d'ISS. An uewen do steet eng Zuel, dat ass 1857. An dann 14, 15, dat ass d'Missiounszäit. Yeah, so right now the vehicle confirming that the soft capture system has is deployed correctly and is fully retracted and then once the soft capture system Do kréie mer och nach eng Kéier elo déi Configuratioun gewisen, wéi se éineschter ronderëm geflu sinn. Wéi gesot, vun zwou Auer haut de Mëtten hate mer schonn Biller hei am Studio, wou d'NASA gewisen huet, wéi no iwwregens d'Crew-Kapsel un der ISS du scho wor. Mee da ginn ëmmer esou Looping-Manövere geflunn, fir richteg unzedocken. Dat hu se ganz gutt erkläert, muss ech soen. Si hunn dat. Voilà, MCS Configuration ass elo ugesot. Elo ginn déi Drocke vun deenen zwou Kapselen nach eng Kéier gekuckt, welchen Drock jiddwer Saach huet, d'ISS an d'Dragon, mee dat ass fir méi spéit. Dat do war war flott, dat war méi séier wéi mir geduet hunn, well dat war normalerweise virgesinn fir hallwer 5. Jo, grad wéi den NASA-Commentaire de Moment seet, mir haten 19 Stonne virgesinn, éier den Docking-Manöver kinnt stattfannen. Sou, ech mengen, dat. wier et esouwäit gewiescht de Moment fir dës Iwwerdroung. Elo kucke mer mol, wou mer hei iwwerhat ukommen an dass mer dann och kënnen zréck ginn an de Studio fir den normale Programm. Dat ass jo och wichteg, wann Der eppes op der Televisioun hutt, well dat doen Bild, wat Der elo do gesitt, do deet sech wierklech näischt méi bis véierel fir 7. Mee ech mengen, Dir hutt scho gesinn, wann Astronauten eriwwerklammen op d'ISS, an dat ass jo dann eréischt an e puer Stonnen. Mee wéi laang bleiwen d'Astronaute lo do uewen? Normalerweise 6 Méint, dat ass den normale Schedule. An am anere Fall kënne se natierlech och vill méi fréi eriwwer kommen. Ech géif soen, léif Zuschauer, dat Spannendst hu mer hannerun ons an ech soen Iech Merci fir d'Nokucken haut de Mëtten. Ech ginn Iech dann e Rendez-vous bei enger regulärer Emissioun vun der Raumfahrt. Kuckt einfach um www.doc.lu, dat gëtt dann och do annoncéiert, oder respektiv an der geschriwwene Press. Merci, schéine Sonndeg nach, schéi Päischten an bis déi nächste Kéier. That transition which allows us to then.